J'avais perdu le décompte des jours. Combien de temps s'était égrené depuis l'incarcération ? 10 jours, 20 jours, 1 mois ? Tout était semblable aux minutes précédentes, d'hier à aujourd'hui, du maintenant à la semaine dernière, du jour ou de la nuit. Tout se fondait, se mélangeait en ce rien indéfinissable de ce froid béton gris. Je ne percevais de l'extérieur qu'un mince trait de lumière aseptisée qui filtrait du couloir au travers de la porte de ma cellule. Mon univers se restreignait à la palette s'étirant d'un noir abyssal par toutes les déclinaisons imaginables jusqu'à l'anthracite. Je restais assis des heures durant, scrutant chaque relief des quelques centimètres carrés éclairés sur le mur face à moi. Je connaissais chaque infractuosité de la surface, chaque contraste, toutes les nuances de cette terne grisaille. Mes yeux s'étaient habitués à la pénombre, dans ces ténèbres, j'étais devenu nyctalope. Je pouvais maintenant distinguer le mortier entre chaque parpaing. L'air vicié semblait avoir la légèreté du plomb. Tant de vide pour se jeter, faire comme l'oiseau, pour voir voler, aller très haut dans le ciel, pour se brûler les ailes, regarder par la fenêtre et voir de tout petits êtres qui ressemblent à des fourmis qui formeraient un tapis. La nuit, tous les chats ne sont pas gris. Il y en a de toutes les couleurs. Il y en a qui bougent et deviennent rouges. Il y en a qui se taisent et deviennent verts. Il y en a qui zonent et deviennent jaunes. Il y en a qui mentent tous les ans, deviennent blancs. Il y en a qui racontent des histoires et deviennent noirs. Il y en a qui sont jamais heureux et deviennent bleus. Il y en a qui aiment la fleur éclose et deviennent dans mon cauchemar. Je vois les rails qui défilent dans le néant de mon sommeil. Il est là, un peu plus loin. Son jaune safran, à lui seul, colore l'horizon. Il est prêt à partir, mais attend patiemment que les retardataires finissent de s'engouffrer avant de refermer ses portes. Puis il part, doucement. Et bientôt, je ne le vois plus. Le bagage bien lourd de mes peines, je reprends le train en marche. J'étais à l'arrêt, sur la voie qui me transportait vers toi. Je ne voyais plus les beautés de tes paysages. Défiler, grève d'essence. On siffle. Allez, ça repart. Mais attention à la fermeture des portes, qui pourrait me faire oublier notre rencontre. Je n'ai pas changé d'aiguillage. Au contraire, être la locomotive de nos transports. J'arrive s'entraîner, être là, locomotive, foncer, tel le TGV. Mes bagages allégés, vers la gare de tes pensées. Il n'y a plus d'arrêt, la ligne est directe, nos wagons sont raccrochés. Retrouvailles au revoir sur le quai de la gare, c'est un lieu de passage. Passagers, regardez bien le tableau d'affichage. Sois à l'heure pour prendre le train en marche. À courir après le train, tu te perds en conjoncture. À courir après le train, tu rêves à des possibles. À courir après le train, la forêt perd ses ronces. À courir après le train, ton ailleurs se libère. La gare a peu d'importance. À courir après le train, plus d'adieu sur les quais. Des ailes te poussent, tu t'envoles. Destination, la vie. Chaque nuit, dans mon cauchemar, je vois les rails qui défilent vers le néant de mon sommeil. Le petit train de bois traverse mon enfance, qu'à un quart, il va vers son destin, par-delà l'espace et le silence. Je sais qu'un jour je serai là, valise en main, marchant sur le chemin de fer. Sans regarder derrière moi, j'avancerai jusqu'aux limites du temps pour retrouver la paix au cœur des rêves d'antan.